Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang tuah perkutut satrio pemanah ekor 13. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil ulasan-ulasan yang baik, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang tip dari saya ini. Semoga bisa bermanfaat untuk Anda semua. Burung perkutut Satrio Pemanah, ekor 13. Bagi para penggemar burung perkutut katuranggan, Jumlah bulu ekor burung perkutut juga dianggap sebagai ciri mati yang masing-masing memiliki tuah berbeda-beda. Salah satunya adalah burung perkutut yang bulu ekornya berjumlah 13 sendai atau yang biasa disebut satrio pemanah. Orang-orang bisa biasa menyebut dengan burung perkutut satrio pemanah dengan bulu ekor berjumlah 13 sendai. Entah itu se <tuh> masih utuh maupun setelah dicabut lalu tumbuh lagi tetap tumbuhnya 13 helai burung perkutut satrio pemanah dengan ekor 13 dipercaya memiliki tuah untuk uh, pengasihan konon uh, jika memelihara burung perkutut satrio pemanah pemiliknya atau majikannya akan disukai banyak wanita dan bagi yang masih lajang bisa cepat mendapatkan jodoh uh, itulah mitos maupun fakta tentang Beradaan burung perkutut ekor 13 satrio pemanah dinamakan satrio pemanah karena dikaitkan dengan kesatria penengah pandawa atau yang ketiga yaitu arjuna yang memiliki keahlian memanah sehingga disebut satrio pemanah dalam lakon pewayangan arjuna dikenal sebagai sosok yang tampan gagah perkasa dan digandrungi banyak wanita di sekelilingnya dari situlah kemudian burung perkutut ekor 13 atau Satrio Pemanah disebut sebagai uh, burung Satrio Pemanah karena dalam pitung Jawa atau pitungan orang Jawa angka 13 jika dihitung lima angka akan sisa tiga yang mewakili Arjuna seperti halnya perkutut ekor 15 atau perkutut uh, Satrio Pemanah sepertinya hal perkutut ekor 15 juga ada istilah uh, angka perkutut pendawa wijil adalah perkutut dengan jumlah ekor 15 angka 15 juga dihitung 5 5 jatuhnya adalah angka 5 yang dianggap mewakili pandawa 5 itulah eh, rahasia memprediksi suara burung perkutut yang baik dengan memegang atau meraba tubuh tulang supit sisi ekor tapi di sini saya akan mengulas tentang bulu ekor burung satrio pemanah atau ekor 13 memiliki burung perkutut dengan memegang dan meraba tentu akan lebih jelas dan nyata walaupun burung perkutut bakalan sekalipun kita tidak merasa sanksi karena masih mempunyai pengharapan entah itu di suara entah itu di e, katurangan dan entah itu di ciri mati padahal dasarnya burung perkutut yang halus suaranya bila dipegang di tangan rasanya mimpes halus seperti memegang kapok atau kapas jika pegangannya terasa kaku atau kasar, maka suaranya juga akan kasar. Setelah teman-teman pegang atau jepit kaki burung antara jari telunjuk dan jari tengah, supaya tidak terlepas, mari kita mulai cek satu persatu uh, dan kita <tuh> raba bagian kepala. raba tengah-tengah kepala, rasakan di bawah kulit ada semacam lekukan atau kalengan. Letaknya antara tulang dahi, kiri, dan kanan. Jika terasa agak dalam, ini sebaik-baik. Uh, Sebaik-baiknya suara pun sedangkan pada akhir tulang kepala di bagian belakang ada yang terasa bulat seperti kerikil sebesar kacang kedelai. Makin besar, makin baik, karena kalau tulang ini besar, suaranya bisa stabil. Artinya, jika jatuhnya suara kong tentu terus-menerus uh, bunyi tersebut akan dinada air atau panggilan air. Bom uh, ada juga di bubur atau hidung. Bubur adalah dua gundukan yang terletak pada pangkal paruh tepatnya di atas lubang hidung agak kemuka. Jika gundukan besar seperti burung merpati pos, biasanya suaranya kook. Bungur yang baik berwarna biru tua karena tahan terhadap sinar matahari dan bila dijemur lama tidak apa-apa dan malah tambah makin bagus, tambah baik. Yang kurang baik adalah bungur warna putih, biru atau ungu. Itulah menurut prediksi orang-orang zaman dahulu tentang <coughs> Bumur atau hidung burung perkutut. Selanjutnya ada bulu jinggot. Jika letaknya agak ke muka dari garis lubang hidung, biasanya suaranya keras. Jika bulu ini berdiri, suaranya kasar. Jadi uh, jenggotnya itu kalau <coughs> agak berdiri atau jegrak jgerak istilah jawanya itu suaranya agak kasar. Terus kita lihat lagi lehernya. Leher burung perkutut jika pipa kerongkongan dirabat terasa besar maka suaranya berubah kutu tersebut akan besar kalau kecil suara pastilah kecil letak kerongkongan yang lurus baik suaranya kalau letak miring maka suaranya tidak stabil dan bisa berubah-ubah bahkan bisa menjadi kecil atau cemrek. Terus kita lihat lagi bagian bruto atau pantatnya atau bagian eh, Pangkal ekor pilih bruto yang besar seperti memilih ayam aduan menandakan mental bagus dan kuat dan kokoh <tuh> Terus ada lagi kita lihat kita raba dengan bagian supit supitannya pilih supitan yang sedang saja jangan terlalu rapat atau terlalu lebar Kalau terle, ter, kalau terlalu rapat suaranya pendek dan tidak kum sebaliknya bila terlalu lebar kalau bukan perkutut betina maka suaranya akan noklat di siang hari atau kurang bagus suaranya di siang hari. Nah, terus kita lihat lagi bagian kakinya. Jangan pilih kaki burung perkutut yang ada bintik-bintik merah. Biasanya uh, sulit untuk jinak uh, dan sangat liar. Terus kita lihat lagi bagian sisi. Sisi kaki burung perkutut uh, yang baik, coraknya teratur, lurus dan tidak berantakan. Jumlah normal 18 atau 20 sisi carilah yang jumlahnya 21 inilah yang baik sisi yang dari atas ke bawah terbelah dua atau rajawono juga bagus sisi jari yang menghadap belakang baik kalau berdiri dari limas, eh, terdiri dari lima sisi jika lebar sisi kaki perkutut yang besar di atas dan yang kecil ke bawah maka diprediksi suara depan besar dan suara akhir kecil demikian sebaliknya eh, untuk memprediksi suaranya terus kita lihat lagi bagian sayapnya untuk sayap burung berkutut bulu sayap yang baik adalah yang lebar dan kuat jika bulu sayap paling ujung berbentuk seperti pedang agak melengkung biasanya bersuara kong dan bulu sayap yang baik berjumlah 21 atau 20 lemah helai Uh, bulu sayap yang baik itu berjumlah 21 atau 25 ndai dan kita perhatikan lagi ekornya bulu ekor burung perkutut jika terbang adalah alat pengemudi jumlah standar bulu ekor adalah 14 itu lumrah jika 15 pendowo micil kalau hanya 13 maka tanda tabiat burung berani atau itu bisa disebut burung satrio pemanah dengan jumlah bulu ekor 13 terus kita perhatikan lagi suhu, suhu badan burung perkutut Burung perkutut adalah burung berdasarkan panas. Biasanya suhu di atas 40 derajat celcius. Uh, Tulang-tulangnya meskipun ringan, namun kuat karena berisi banyak saat kapur uh, kurang lebih 85 dan tidak bersumsum. Jadi burung perkutut yang suhu tubuhnya panas 80 uh, sangat panas dengan suhu tubuh orang. Jadi uh, lebih panas suhu tubuh burung perkutut daripada orang. jika lebih dingin dari suhu badan kita maka pertanda burung perkutut tersebut kurang sehat atau tidak bagus suaranya semoga saja bermanfaat ulasan dari saya ini da, tentang uh, burung perkutut satrio pemanah dan ditambahkan sedikit lagi tentang uh, katuranggan yang baik atau bisa dirabat entah itu di kepala, di leher, di paruh paruh, eh, di sumpit, lima ratus delapan puluh lima ribu lima ratus delapan puluh lima ribu lima ratus delapan puluh lokal maupun puluh Bangkok. ribu lokal maupun tangkapan alam entah itu beli di pasar maupun toko-toko burung kita harus merabanya dulu pastikan uh, prediksi uh, feeling kita main dan uh, mendapat burung berkutut kesayangan anda sesuai keinginan hati nurani anda ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya tentang ulasan ulasan saya ini jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan yang baik buang ulasan yang tidak baik. Uh, dan jangan lupa subscribe, like, aktifkan lonceng notifikasinya, komen, share video di bawah ini untuk peringatan video selanjutnya. Salam Kongmania, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam rahayu, salam pasetuluran, salam sukses selalu untuk Anda semua dari Sabang sampai Merauke. Dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.